Welcome to my YouTube channel. Neli non along YouTube ke ang juding kolo, lasi non neli kedo ke lake Kangthilangso. Cho lang jo. Lasi kevang be ta juding kolo neli. Lapen non neli jo ko si kevang ho lake. Neli gari lang jo. Nelitum bhari si kevang, lasi alangso neli paklang pon-ik pute ho, lasi nanglangdun ik tang non tu. Lahenlo Kangthilangso alangso lo nanglitum. Non nelitum pini kevang lake, pini nelitum nangkejui 9 arni, jo, Kangthilangso lahenlo. Neli ta vanglo le pilang, pini masi first time lo kevanglo. Alangsun tangte neli paklang-ik pon, isam pik, alangsun ta chipik-ik pik. Lapen kevang pen nangrupi tha nanglitum. Jo. Langmesen jo. Langsun ko-an ne kelang me di jo. Lapen lo kelang lapu ta. First time neli Kangthilangso kevang. Jo, kelang mesen ta kali. Nangko do. Jo lapu ta ibu do. Abu dok si ibu thom do lason de. Jo. Lahenlo Kangthilangso. Neli kevang po jiding olo bonsita vanglongle. Pini an ke nangle chelo. Neli ning sam dinlo. Lapen kejui kelang adim ta mesen, lapen nelitum non adap kang first lang nelitum dak kevang ho jo. Jo, neli paklang-ik po. Ho, lahenlo nelitum gari ke. Jo. Langmesen kevang mena ning arong pik ning sam pik neta. Lason thot alangsun kangtui ke theklongle pilang. Theklong bom sita. Laso alangsun ta kangtui pen langmesen lasi neli ning aklong pen choro lo. Jo, kelang ne. Lapen laso a-video mate kelang pen nangpi-en tha nangtum ta de ho. Jo. Bisa po lang atum mon he. Lasi laso vlog lang ke lasi pajut-ik kok pon neli ho de. Kanalo. Non neli kepajut si hem kedam bo puang deng lo jo, lapen la Kangthilangso along si neli non kedo lo. Lapen neli ta chelo jon ma Karbi dress lo jo. Mo ji ponglep. Lapen nelitum non nangkejui ke Kangthilangso. Lapen non nelitum hem ba po pulo lasi. Kadokave ta laso a-video kelang non lasi neli chini lo, lasi laso vlog tangke lapu-an si pajut-ik kok lo de ho.